hasuhuton, asa rap martangiang marnangi-nangi ma hita di asa tabuka pangkataion dohot raja ni hulahulanta. Laos songon i ma di hamu raja ni hulahulanami dohot sude horong ni tulangnami. Rajanami, ndang na mamilang-milangi rajanami, alai na patangkashon ma jo di hamu raja ni hulahulanami, hulahula raja i Simanjuntak, boha rajanami? Nga marade hamu rajanami, tulangnami raja i Sihombing. Bona tulang, oh, santabi. Tulang raja Sihombing dohot raja Manik. Bona tulang raja i Nababan dohot tulang rorobot raja i Raja Guguk. Molo naung mangarade do hamu rajanami, hulahula dohot sude tulangnami, hami pe nunga rade hami saluhutna di na laho manjolo hamu raja ni hulahulanami dohot tulangnami di pangkataion. Saonari pe partingkian on hupasahat hami ma tu hita na mardapat tubu. Tu boru dohot berenami, lumobi di hamu raja ni dongan sahutanami. Hami marpangidoan tu hamu raja ni dongan sahuta, sai dison ma hita rap mangadopi hita tu raja ni hulahula dohot tulangta. Mauliate ma, nang dison ma hita saluhutna. Jadi songon i ma di hita na marhahamaranggi, tangkas di hami bona ni hasuhuton di partingkian on di ulaon habot ni roha. Tu pangkataionta di tingki on hupasahat hami ma tu haha doli, asa abang ma na laho patolhashon pangidoanta tu saluhut raja ni hulahulanta. Santabi godang rajanami, molo siap pangidoannami ala ni partingkian on, ndang dohononnami rajanami na martonggo raja hita di partingkian on, sandok rajanami na marpangidoan tu hami. Na pados tahi ma hita rajanami, ala tangkas do diboto hamu i do na dukduk situtu do na hutaon hami nang dohot di hamu saluhut raja ni hulahula dohot tulangnami. Songon i ma pangidoannami tulang, asa hupasahat ma partingkian on tu abang ma na patotahon. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi. Tangkas do tong diingot hamu di bulan ni tingki na parjolo i, sai masipasangapan do tong hita na marhahamaranggi songon i na mardongan tubu. Antong hujalo ma i di bagasan unduk dohot serep mardongan las ni roha. Di hamuna pamuduonnami, ala ni ngolunta ma mangkatai, i na mangido panuturion dohot di angka tangiang sian saluhutna horong ni hulahula dohot tulangta. Hamu do dongannami di angka na mangula ulaonta. Alani i, patorang hamu tu hami, jala parade hamu ma surat-suratmuna ate, tonga adong on di angka pangkataion na polos ni suratanmuna, asa surati hamu on ate, borunami. Songon i ma di hamuna raja ni dongan sahutanami. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, martapak manuk di sada holangholang ni huta. Molo adong tong di angka na masa, lumobi di angka ulaon, sai hamu raja ni dongan sahuta do na parjolo umbotosa. Alani i, ala ni ngolunta ma mangkatai, di na mangido panuturion hita sian saluhutna horong ni hulahula dohot tulangta. Alani i marpangidoan hami tu hamuna, asa rap mangadopi ma hita, jala rap mangulahon ma hita. Boha di hamu raja ni dongan sahutanami? Mauliate ma di hamu raja ni dongan sahutanami. Songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Rajanami, nunga tangkas nangkining di sungkunsungkun ni anggingku di bagasan tingki on. Molo tung pe hujou hami na raja, bisa i na i ate. Ndang na mangapas hami di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Hulahulanami raja i Raja Simanjuntak. Tulangnami raja i Raja Sihombing dohot Manik. Bona tulangnami raja i Raja Nababan. Nga dison hamu rajanami. Tulang rorobotnami raja i Raja Guguk. Ima, jadi songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Boha rajanami, nunga boi mulanta di pangkataionta di bagasan tingki on, di na pasada tahi hita. Partingkian hupasahat hami ma tu hamu. Na uli ma amangboru, tangkas ma hamu marboa-boa, nga mangarade be hami horong ni tulang dohot hula-hula. Jadi andorang so dipasahat hamu, dipaboa hamu, aha do na disangkap di rohamu raja nami amangboru? Jolo pados tahi ma jo hami nian, tulang dohot hula-hula. Na uli raja nami dohot. Jadi mauliate ma di punguan marhabot ni roha, di hita hula-hula, hula-hula Raja Simanjuntak, tulang Raja Sihombing dohot Manik, bona tulang Raja Nababan, tulang rorobot Raja Guguk. Boha di hita angka amang? Alana naeng mangkatai ma hita dohot pamoruonta, amangborunta, i ma Raja Siahaan, apala di tingki on di ombas on. Molo dung dipasahat tu hita, ise ma hita annon angka raja na naeng mangalusi, na mangalusi pangidoan ni amangborunta, Raja ni Ambangan? Jadi mauliate ma amangboru dohot angka dongan. Jadi hami ro tuson memang sebagai hula-hula, hula-hula ni lae nami Siahaan. Jadi mandok molo naeng mambaen adat do hita annon. Jadi ya, molo naeng mambaen adat ma annon, pasahat hami ma tu Sihombing. Jadi mauliate ma di ampara dongan parhundul dison, nunga satolop satahi hita apala di ombas on. Jadi songon i ma raja ni amangboru, nunga mangarade hami. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu na naeng patolhashon songon dia do pangido rohamu. Oh iya, santabi, adong ma. Jadi asa jojor songon na marsuban, titip songon anak ni tangga, togu pasahaton nami ma tutu pangkataion on tu ampara dongan parhundul nami, raja i, Raja Manik. Na uli, hupasahat tingki tu amang. Mauliate, horas ma di hita sandiri. Mauliate ma tu amangboru nami Siahaan. Na apala dijou hamu hami asa laho mangadopi ima parmungkin ni bere nami on laho mangido tamiang pe. Parrohaton. Na mangarade hami. Jadi mangarade hami angka hula-hula sian Simanjuntak dohot tulang Sihombing dohot hami. Jadi molo songon au, ba, tu amparaku Sihombing ma na mangalusi hata amangborunta. Nah, tu pasahat ma tu amparaku Sihombing. Jadi mauliate ma di amparaku Manik, raja i Manik. Jadi amangboru, nga tung denggan hami masipasadahan tahi. Oke, hupasahat hami ma tu hamu amangboru partingkian. Silabotian. Mauliate ma na bungkus ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna horong ni hula-hula dohot tulang nami. Antong di bagasan tingki on raja nami, tamulai ma di angka pangkataionta. Songon i ma di hita situan na torop, amanta raja, songon i nang inanta soripada. Lumobi ma di hita pomparan ni ompunta, pangahontua, boru, bere, nang di hamuna PBSD wilayah 17 Komisaris 21. Deh, Komisaris 29 Karang Satria dohot Tambun Utara. Tangkas do di bagasan tingki on na mulanta ma di pangkataionta dohot hulahulanta. Asa sada ma hita, jala mangadopi ma hita ate. Mauliate ma di hamuna hulahula nami dohot tulang nami, raja nami, tulang na burju. Tangkas do di ari nantoari dipangkulingi Amanta Debata hami marhitehite manami naung jumolo diala Tuhanta. Marhite i do raja nami ro do alualu dohot boaboa nami tu hamuna. I ma na melalui telepon nami. Ndang patut nian raja nami pasahat. Pasahaton nami, boaboa nami dohot alualu nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Alai ala ni situasi dohot kondisi raja nami, i do ambahen na melalui telepon hami pasahathon alualu dohot boaboa nami. Alani i do raja nami, marpangidoan hami di basa tingki on, marpanganju ma hamu di hami. Raja nami, tangkas do huboto hami di bagasan tingki on. Ia rohon mandapothon hami. Jala marhite sian i do nang hami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami dison. Didok na tuatua, didok na dolok martongtong siala gubu. Angka adat na pinungka di ompunta angka na parjolo i antong, sihutong ni angka hita na parjolo. Molo marujung mula antong sada ama manang ina manang sada natuatua, patupa ma antong di angka adat na hombar tusi. Alai raja nami, andorang so hutariashon hami songon konsep manang na songon di hata nami na panghushus nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Asa dang boi partingkian di hami raja nami, so pasahat hami ma jo tu borang ni hasuhuton. Asa ditariashon jujur ngolu ni damang naung jumolo dialap Tuhanta. Jala marhite sian i ma raja nami, nang hami mandok panuturion tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Di hamu bona ni hasuhuton nami, tariashon hamu ma jujur ngolu ni amanta naung jumolo dialap Tuhanta di bagasan tingki on, partingkian on pasahat hami ma tu hamu. Horas ma di hita. Jadi songon i ma di hita saluhutna, sudah na torop. Tarsongon on ma jujur ngolu ni ama na tapadopadop on. Ia amanta na tapadopadop on margoar ma on mangalap sian jujur ngolu. Ia ompu nami na margoar Ompu Siamun, anakna opat. Ompu Mangapo ma sian na mangalap, boru ni raja i, boru Silitonga. Na paduahon Ompu Mangalap, mangalap boru ni raja i, na paopat. Sada nai, dua, tolu, Josia Siahaan. Na paopathon Ompu Pardamean Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Sinaga. Sian ompu nomor dua ma amanta raja, inanta soripada, dos sude ma hamu horong ni hulahula dohot tulang nami. I ma ompu nomor dua i, Ompu Mangalap, anakna sada, boruna opat. Anakna na margoar Ompu Daniel Siahaan, mangalap boru ni raja i, boru Sihombing dohot boru Manik. Boruna siangkangan, pinahuta tu amangboru nami, tu marga Tambunan sian Sigoto. Boru si nomor dua dipahuta tu amangboru nami marga Silitonga sian Simorompompu, tong di Ulu Siregar dohot di Siborongborong. Boru sipaitolu i ma tu amangboru nami, dipahuta tu amangboru nami marga Silitonga di Ulu Siregar. Boru si nomor opat dipahuta tu marga Simanjuntak sian Lubu Tua. Sian anak nami Ompu, sian ama nami Ompu Daniel Siahaan, anakna dua, boruna dua. Ia anak na parjolo i ma na margoar Mangala Siahaan, i ma nuaeng amang raja, inang soripada na tapadopadop on. Mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian Medan. Anak na si nomor dua margoar Mangados Siahaan, alai nunga jumolo mandapothon Tuhanta. Ia boru siangkangan dipahuta ma on tu marga Silitonga sian Aek Mas. Molo so sala au tong, hela on pe saminggu naung salpu nunga laho tong mandapothon Tuhanta. Saminggu naung salpu dope, i dope huboto hami tong barita. Ia boru sipaidua pinahuta ma on tu amangboru nami marga Simanullang, Jakarta. Ia anak nami on i ma ama nami on na margoar Mangala Siahaan, Sorang ma on di huta Singkam, Logo Siregar, tanggal 10 Juli 1964. Alai mangido maaf, mangido maaf seribu kali maaf di hita sude na adong dison. Di jujur ngolu ma on anggo amang, alani angka KTP do on di Jakarta on. Na jolo ro tu Jakarta on hurang umurna laho mangalamar karejo. Ulala ndang pola sala on bobongku. Anggo ni on anak nami on taon 71 do lahir. Alai ala mangalului ulaon, ingkon dipatamba umurna di KTP. Jadi manang na songon dia pe, tong ma berdasarhon KTP on tabaen jo anggo jujur ngoluna, apalagi tingki on ate tulang, dohot di sude, alai na patangkashon ma au, alana tong dope huboto hami sahuta do hami, taon 71 do anggo lahir do. Alai anggo di KTP-na taon 1964. Alani angka ulaon di pangarantoan on. Marujung ngolu ma amanami on na di ari Kamis. Marhasohotan di taon 15 Juli 1999. Jala dibasabasa Tuhanta ma di amanami on anak sada na margoar Daniel Siahaan, jala diparsikolaan dope sahat tu tingki on jala ndang marhasohotan dope ibana. Tangiangkon hamu ma angka amang inang, anggiat ma nian annon ni on pahompu nami on gabe jolma sitiruon di jolonta, tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Marujung ngolu ma anak nami on na di ari Kamis, tanggal 17 November 2022, di bagas on alai diboan ma tu rumah sakit jam 22 WIB manang na bodari. Ia parsahitonna amang inang soripada, ndang pola adong parsahitonna on anak nami on tong pulu. Molo hubege nangkining angka barita-barita ni angka dongan-dongan tubu, martelepon dope na nantoari tonga 8 borngin. Manang dope na mangkatai tonga 8 borngin. Ni on ni anak nami on mandok, mangkatahatai dope nasida. Jadi tong pulu. Jadi songon dia ma na dohonon, pangidoan nami tu hamu, tu ianakkononna ma ianakkonna asa tabo di tangiangta di na laho borhat annon jala rencana nami annon paborhaton nami do tu bona ni pasogit. Disi do annon ni on damang on suantononna di bona ni pasogit, huta Singkam, goar ni huta nami, Lubu Siregar, Kecamatan Siborongborong, Kabupaten Tapanuli Utara. Jala sahat tu ujung ni ngoluna marumur ma ianakkon nami on. Molo sian KTP-na 58 taon ma, alai na hupatorang nangkining 51 ma anggo umurna na pasti. Songon i ma amang raja, inang soripada, di hamuna sude na mangkaholongi hami. Songon i ma songon jujur ngolu ni ama na taparupadu on. Mauliate ma di Tuhanta. Songon i ma, horas ma di hita. Horas. Songon i ma di hamuna saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang nami, nang di hita saluhutna tong, nunga tangkas tabege di jujur ngolu ni damang na jumolo di alam Tuhanta on. Tangkas do raja nami di bagasan tingki on, sada dakdanak dipasahat Amanta Debata, dipalomohon tu nasida, marpangidoan hami tong di sada ni tahi nami, hami na marhahamaranggi, na mardongan tubu di bagasan tingki on, na mangido tangiang ma hami tu hamu saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Alani raja nami, partingkian on pasahat hami tong asa tuturi hamu hami, dia ma mambahen uli na denggan. Madabu jarum tu lambang na tompa. Ndang dibereng mata, alai dibereng roha. Tangkas ma hita i rohamu i tutu di na mangido. Mangurupi na uli ma hami amangboru di konsepmuna i, alai dipaido roha nami, tung patangkas hamu ma jo naeng ulaonta apala di tingki on. Songon i ma raja ni amangboru, sidok boti ma hami. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu. Ala nunga tangkas dipaboa raja ni amangborunta na naeng siulahononta apala di tingki on, saonari pe hupasahat ma tu hamu dongan tubungku, apalagi naung maringanan apala di inganan on. Suang songon i ma nang di dongan parhundul nami, raja i, Raja Manik. Sisada hata ma hita. Boha? Hupasahat ma tu hamu, baen hamu ma saotik. Asa tung tangkas diboto amangborunta dia jo di rohamu. Tangkas ma hatahon hamu. Sada hata ma hita. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga tung tangkas be dibege hamu. Hami horong ni hulahula dohot tulang. Nunga tung dos rohanami. Antong hupasahat hami ma tu hamu. Songon na pahantushon naeng siulaonta apala di tingki on. Silakan boti amangboru. Mauliate ma, ala dok pusu ma dipasahat rohanami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulangnami. Parjolo ma jolo hupasahat tu hita pomparan ni Ompunta Somba Debata na adong di wilayah Bekasi, Komisaris Dua Siap. Jadi songon i ma di hamuna hulahulanami dohot tulangnami. Jadi molo saput rajanami, marpangidoan hami sian hamu tulangnami Raja Sihombing ma dohot Raja Manik. Na uli ma amangboru. Molo tujung di dainang, marpangidoan hami sian hamu raja ni hulahulanami ma Raja Simanjuntak. I ma rajanami di konsep na hubaen hami na parjolo. Alai tangkas do. Alai tangkas do rajanami di hamu annon hulahulanami Raja Simanjuntak. Nung simpul annon di acara na sian huria, na sian huria. Marpangidoan hami asa disi ma annon buka hamu tujung ni dainang, ala tangkas do damang on boanonnami do di ari marsogot tu bona ni pasogit. Jala disi do suantononta. I ma na tangkas pangidoannami tu hamuna hulahulanami Raja Simanjuntak. Alani do rajanami di hamuna di bagasan tingki on saluhutna hamu horong hulahula dohot tulangnami. Asa tiroi hamu hami mambahen tu na uli na denggan di partingkian di pasahat hami. Mauliate ma amangboru. Di sude rencana manang na poncok di rohamu naung dipatolhas hamu tu hami tulang nang dohot hulahula. Tangkas ma i tutu amangboru, saput ma i sian tulang marga Sihombing dohot Manik. Dohot saput, tujung ma i sian hulahula, i ma raja i, Raja Simanjuntak. Molo sian hami amangboru, manolopi na uli ma hami. Pahasahatonnami ma saluhutna pangidoanmuna i. Jala laos i ma tangiangnami tu Amanta Debata na martua i. Asa dipasahat Amanta Debata angka na uli dohot parhorasan di saluhutna hamu keluarga ni amangborungku, tarlumobi ma i di keluarga ni laenami naung jumolo on. Pos ma rohamu, pasahatonnami ma i dung jumpang tingki dohot ombasna. Silakan boti hami pasahat hami tu amangboru. Saonari naung dipasahat nasida. Nian nangkin nga sahata hita disi. Asa tolap hita. Alai tongtong dope asa titip hita na hundul di adopan ni angka amangborunta, hupasahat hami tu hamu raja i, anggi parhundul Raja Simanjuntak. Mauliate ma amangboru, na uli ma angka pabeonanta annon. Jadi, i do, jadi hami ma pangidoanmuna ate. Songon i amangboru, mauliate, boti ma. Mauliate ma amangboru, na apala singkop be sian hami horong ni hulahula dohot tulang pasahat hami partingkian on. Jadi mauliate ma alana nunga naeng marujung pangkataion, naeng martopi pangkataion dohot raja i, amangborunta Raja Siahaan. Dipasahat nasida nangkin molo tujung i ma sian hulahula Simanjuntak, molo saput i ma sian Raja Sihombing na songon tulang dohot Raja Manik. Suang songon i ma bona tulang nami, bona tulang dison Raja Nababan, tulang rorobot Raja Guguk. Boha? Gabe jala horas do, uli ma i. I ma tutu amangboru. Nunga sae be sian hamu, pasahat hami ma partingkian on. Mauliate ma, lambok pusu ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Nang tangkas antong dijou hamu di angka pangidoan nami. Alani i antong raja nami, pangke hami ma partingkian on asa jolo pasahat hami ma jo tu raja ni dongan sahuta nami di bagasan tingki on. Na uli amangboru. Suang songon i ma di hamuna raja ni dongan sahuta nami. Nang di hita pomparan ni Ompunta Somba Debata na adong di wilayah 21, Komisaris 21. Antong adong dope di angka na lobi hurang manang na so hutariashon hami dope di angka na lobi hurang, partingkian hupasahat hami tu hamu. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu pomparan ni Ompunta Somba Debata, songon sian hami Komisaris Karya Satria dohot Komisaris Tambun Utara. Hupasahat hami ma tu hamu bona ni hasuhuton, aha ma na laho siulahonta, angka na uli na denggan, na rade ma hita sisada, ulaon do hita sisada tongtong, sada ma hita songon daion mual di na laho mangulahon ulaonta. Boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni dongan tubu nami, di hamu raja ni dongan sahuta nami. Partingkian hupasahat hami tu hamu. Jadi santabi ma di loloan na marhabot ni roha, santabi ma di amanta raja dohot inanta soripada, jala mauliate ma di hamu hasuhuton dipasahat hamu partingkian on tu hami. Tu paihutihut hami do pangkataionmuna di na marsitare parangkata hamu dohot hulahula dohot tulang. Singkat ni na uli, singkat ni denggan, nunga uli jala denggan marsitongoan pangkataion nami. Sitolopi na uli na denggan ma sian hami dongan sahuta. Atik beha adong na laho sipaturan nami, rade ma hami si. Mauliate ma di hamu. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna raja ni dongan sahuta nami. Na tongtong hamu rade di na mandongani hami di ulaon nang di bagasan tingki on. Sahali nai mauliate godang ma dipasahat roha nami tu hamuna. Jadi suang songon i ma di hamuna saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami.